How far? How you dey there? I'm fine. Where you dey go? Why all these questions? Well, I'm going to market. Hey, you dey go market? Hey, baby, I tell you the truth, eh? You fine die. You are gorgeous, charming, elegant, beautiful. In fact, if any man see you, he go like to take you as his wife. How you see am? Abi I talk lie? Thank you very much. Can I go now? Ah, no, baby. I call you for a purpose now. If I no vomit wetin dey my mind, God no go forgive me at all. Make I express myself. How you see am? Okay, I'm all ears. Make I talk, abi? See wetin dey. I want make you be my heart, the bone of my bone, the mother of my unborn children. How you see am? Eh? And if you accept me, I go respect you like my mother, love you like my wife, and treat you like a friend. How you see the level? Abi? But you have a girlfriend. Girlfriend, that one. I don fuck up. Me and she don break. We dey call am broken relationship. I tell her say, ah, perish, dey where you dey. So me and she no dey at all. If you come now, na you go occupy my room. The room and parlor, na you get am now. How you see am? Please, please, yes, Opuma. I don't want anybody to pour me hot water. I'm late to market. In fact, I'm not interested, okay? Ah. Excuse me. You go dey interested o. Me and you go wiggly waggle. Forget that thing. For this area wey we dey so, baby, I go spoil you with money. I tell you say, I get some kind of dollars wey my brother send for me from United States. I'll show you that one. You go forward now. How you see am? Wiggly waggle. You see am? Leave that thing. Make I dey go first. Yeah. What is it again? Baby, take it easy now. Make you give me chance, make I express myself now. Which one be your own now? Okay, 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 don't worry, I go monetize am for you. I'll give you money, change your level. Are you sure? I'll give you money. Okay, even not only that sef, I'll even take you to ShopRite. Take you for shopping. Okay, no issue. I will make out time tomorrow. Ah, okay, okay. I go monetize am for you. I'll give you money. I tell you, I'll upgrade your packaging. You know what I'm talking? You know what, finish sef, I'll even take you go ShopRite, take you for shopping. Really? I dey tell you, I mean, see us already for this grass so now. No issue. I will create that time for you tomorrow. Okay. No wahala, reason me with your number first. Give me your number. Give me your phone. Take. Ooh, tell me now, wetin be your name? Oh, Becky Black. Oh my God. Come on. What? Baby, what's up, da? Wetin dey happen now? Why you gonna go back now? Why won't I go back? Why would you meet an uncompeted with this? That house, am I looking that cheap for you? No, nah. Baby, I bring you come this place so that we do this thing sharp, sharp, so that I give you money, make you dey go back now. I beg no vex. Eh? I will make am, you know, nice for you now. What's your own? Money for hand, back for ground. My short time fee money. Dem say time na money, wahala no dey. I'll give you that money for shop so. I will tell you say if you na area boy, money dey. Money no my problem now. I relax, fast, fast shock you with the money wey dey my hand first. I see am now. This is it. Now this one wey dey call dollar so. Wey you see the level now. Oya, take. Just take this one. Wow. Ma, this one for you first. Take am. It's smelling real. Yeah, na you dey talk so. Baby, you know say time no dey. Mo go do the wiggly waggle sharp sharp. Make all dey go now. Eh? Shall I tell you say I will change your portfolio? You know, I don upgrade your system now. I see am. I don try. Wait. Where do you get these dollars? Or are you an armed robber? Why you dey talk like this now? Because I carry money give you. I dey do this one because I love you. Na make me I give you this kind of plenty dollars. You go dey tell me, you go dey call me different name for this community. Where do you get? Eh, na now e dey come na. You know say one of my uncle dey USA, United States of America, eh? He dey send us dollar. I say bring this money come based on say I love you well well. I say I surprise you with this dollar. It's upgrade your level. Hey, level. I give you that. Come on. I love you. Make I check around other people dey around. Okay, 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 okay. I dey hear voice. See now, I dey come, come. I dey come out. Oh, sorry, sorry, sorry. Make I check around other people dey around. I dey go somewhere. I no go do again. Okay, don't worry, don't worry. I dey come just a minute now. Make I just move around to observe. Sorry now. Wait. Okay, okay, go ahead, go. No, I still hear some voice. Make I move around, make I observe whether people dey around. Your own don too much. I beg now. I dey beg you now. I beg, I dey come now. I no do again. Oh, we never reach. CTV. Wait, stop am, abeg now. Abi you wan injure me? Calm down now. Sorry, sorry. Just give me low angle. Oya, do fast fast, abeg. Do fast fast. Do fast fast. Hey, Omas! Now wetin dey do when I no dey around? No. I swear to God, na my first time doing this. I never do am. Hey! So is it a lie as I catch you koro koro with my two naked eyes? No, na my first time. I dey see you koro koro for here, na you dey tell me say na your first time be this also. No, na my first time be this. So if I marry you today, na so you carry men come we house, dey do wiggly wagra. Na so you go dey be. No, no. Who be this girl now? I just hear am call love. Me and she just dey that place, dey chill out now. Say make I come this area, come dey look around the area, come discover say e carry man come complete the building, come dey do wiggly wagra now. Na lie. Him na my fiancé. Na my fiancé. Becky! Leo! Subscribe to channel and press the bell icon for the latest update. This one, we don come with another one. Student Comedy Clinic. Guys, you will not like to miss this one. If you have been watching other movie and you are sleeping, no, you cannot sleep in this one. You know say dem say level pass level. You go see level for this movie. You will not like to miss a single part of it. I no know where you dey go. Just stop for that video. Subscribe. Subscribe to this channel. Like, comment, share, and do everything. On your notification and be standing by. Subscribe to channel and press the bell icon for the latest update. Subscribe to channel and press the bell icon for the latest update. Subscribe to channel and press the bell icon for the latest update.